abagusiba minto nabakwanirie ng'akibwairire Jumapili ngiya andonsi asoke bwatirite ebegore me ya Kenya ebegore isiko ya Kenya nyigenete nga Nyasaye wancheire naende mbiyore andonsi asole igona chaiga asengane yemayoka naende ntegetenye kwane aseruga yekigusi ekoigwekana asekero mugusi ontegerete inga engana nera iga yange chiri abagusiba minto etaringiya abana baito mbakoreta amatemu chisukuru chigaeta abana baito bagaeta abagusi twakwanirwe aso mutandao asa matuka mange lakini engakia yeiga igo yarenge engakio kworokia ense buna nonya batukwanire ase bintu binde abagusi nonya na asa masomo ntoro lakini ntegete nkwanaiga kero kende nabora nyore ngane ya nonya naye yakogechiri gose inche bweka yage chiaro tinkomanya amateri nare oterete agatebanga omugusi no monto bwanchete weasi ore chianga ase chikabira chinde ero manya kwebanga tari mugusi ogendo kwano obobisi bwegesa kukyo mugusi asa abantu bande nande bakugamba egeswahili negesongo ero manya kweba ebe Nairobi ore ebe Mombasa ebe Nakuru ebe Ngajiore ebe Kisumu ebe nechinse cheisiko okogamba egesa kukyo mugusi ibobe narorire tigantu mekeruge ye kyagira bange chirimono narorire abaisi bakogenda Facebook Twitter nechi WhatsApp group bachaka koliko boriri bari kobo choni bakorika chiskuri chitobobe omugusi ebi moisi bya chakere wetiora teoria timanye tiesi bya rusete chinguru na bikemanyi bya chakire korikanga chiskuru chagusi go chiberta matem neke moisi ge korika igo neke monto gia somete ke gaeta matem aye ko iberte akanda momo katubwata gakaga kenga ingo monto gete gakogenda rogo etania wachaka gatebanga nyarebe ari Illuminati nyarebe gare woshi nyarebe gakorete ki tigoboji bono mwachakire korike bisongo onyore post ya nene kogo chikorigere ri kwanyoranga ni ritari omugusi okoriko botumbafu ni matenga non tegerret non doche onya kwari getebo kachokuru gutogoto mwachakire korika izekere machagubo be ngao machagubo bona taisaini ho skure cheiberete ho yani bono otagete gontebinga eskuru na nyambaria e principal nyambari ne principal yarenge maranda ekera arenge maranda ri arego koribuya arongi mutata berdenga maranda ibire nyambari kego etaro mwachaka gotiokimen pepo mbaya chafu ishindwe bantu bari mwanje tebitina bantu bari mwanje tegwetania bandi bantu bari mwanje tendamuamu abana babandi bakoreta amatemu baitire nje nabwate mwana nokorete nabwate mumuro minto akorete lakini gongo ogetenga ki egesa gukemo gusiya karo kandi kugizika abu ogukwani kubuya chisukuru ejimoga taba chebe tamatemu echinde chi principal chiro orne chikabira tari bagusi bone metuye inongo karire meremo kandi no tunge principal tari mogusi o metuye inongo karire meremo headbox ya ino ekera ko yerengere ribuya mutuno
Bagusiba iberi. Nko basusura tore. Yaikira bono manyeta story ko babere. Naje goka ngabana ba minomba ite tamatemu, naje goka ngabana ba minomba ite tamatemu. Iho yani gusiero igeri kire ngate tamatemu. Ngake goeta mu ataba jaibera. Metuye no inko korere miro. Iho yani gusiero tomanyira so kurusi abana maisoka nganta gokora matemu toete. Ntoba to mwana muronyo arte koruchi same cyari tuvare. Enera kaibere. Haya, kiskuru ekichaba nyambaria cyaba kisukuru cyaba kad notunga skuru ekinde njibwata abana batari abagusiase class yeke. Ngibona mukwararira. Ngimugwe takorerira. Ngimukwe betabetera. Abagusikuru gutabongo. Anya mutagetegesa kugito kigenderere kuru gutabongo. Abantu bandekera bakwe bono nekikura ebakomera namara batuko bagukwana. Lakini abagusina omuri mukuna kutyoka tyoki bono ta kawangware nakuru social media okaya. Chikabera chinde ga ekimanyira soko iba kibese kwana kugo bagukwana. Gagiti gankobori akamurangare Mombasa agachete kaga haki system ye sako kakaiba kibese na 900,000. Yani bugete ko haki system 1+1 no muguzi omwana yare rwe krasi maso mo bugete ngara nyore sabo mutu no murongo lakini akaro chajo muguzi mwana yitorata babono haira ne school bona asome esabu go se chemistry ire ngoro jaranyo ngibona mukwerorera ngimo kwiruseriera ngigaba gusiba minto. Yani okaba macho kubona ari ngo mugwaziri nakibona mugotyo akari emenu isikabu no hanye mumu ancheti njango rachikabira chinde echiko tubirira na buya igachia chia tatera na buya igachia chia rosa ni buya obugemo bwagendera. Yani naro cho mugusiya monene bakari moisi manyete liatakire golikanga macho gutaisa ini bono macho wabwente gosoma kuru asengo macho wabwente gokora gosenki macho wabwente gokora goseninki chagamuchi nata kito kuona mangana ya makokora kini mwangeji tinyanje tikorama nana kurama muntu nonye Facebook nana kurama muntu lakini obuchinga muri mwachakire oburiri muri muchagete botari gochikotoka kubone soke muzi heta binere mwachakire kworo kinwe hao kwana jiskuru jeito biya abana baruisiko baicha gosoma tanyora magenderero unabona kakiti kamba boli okwegweta sama gaseti enyaruka omosani bo mwana bo muraibu ense okorgo Chalini Ruto agraduate tiga akaba baro omosani na Chalini akaba appointed somewhere. Lakini bono abagusiye motegete kweya kesike abana mba arusiko baicha gosoma so dati abana abo nonya batata ba mwa bago chikogenderera nonya nintu abagusiye to kogenderera torosyo bosani bonga buno boyi. Razi yetu no kuna gotyoke menu kuna koramana kuna kugambana bobe kuna gochayana asebisa kubinde omugusi garega kwamanya kwebanga eturi omugusi ogoito omugusi kwamanya ko baraisiko kwana ko kabira chinde chikugambana alliance ngweta chire kwana ko bago tebe chibira chaba mangu ngweta chire kwana ko bago tebe baibira chaba Kenya hai kwana ko bago tanga baibira iko yani ndu to skuru korugusiera karabuya ndu to karabuya mwa tebe tuibira tigoborogi esike gosobe esike tigenda muamu enda muamu no borogi tabauti teyo ekero bwate libera no morogi kero bwate nde muamu no morogi na morogi tabauti teyo kiagera more keme atoro mwana omino buya
atora machogo buya ekerora ase kabirende atora machogo buya mwarabo na abantu kete bagotorama ekera magware ngo mu waziri wa education mwarabo na bagotorama bakwenda bate nasi byombo bya habari bamenya batanga ngagusi sijui go senga kinga usinga kinga ayi aro mwebire ayi mwebete ndara ko tabia bana siasa wonse bagusi eita mochamo osemoere emo bwatari bagerimo moichamo gosemoere igere yaba murabande ko mata western ebaramo musele mudabadi babo gwetangula babo sakaja ebarege nteke na kioro jere ruta gutara kugisoba abantu abaminto baroche rairo kanyira mache obatabirika bamo ngwaro jona barengamo ruto no arenge bona inwe asenge jomoko na gotioka tioke menu muaseri ya magendero kurugusi mpaka ya chiri na inwe lakini rembe nkagerete kwa tere video ye ngo change mode mota change ko basomera ande baka mukumi ya saba rende